Sa Bicol, kung ang bagyo ay dumaan sa atin, walang pinipili. Mapamayaman, mapamahirap, dapat pantay-pantay. Amo na po an. Pantay-pantay po kita. Pero, sa kadakulta po, ngamin po kita maabutan kung maabutan. Pero po para kan ako, di na po kita magrarabong. Taning magkausad kita, tabangan tadi, nabwa, para makabangon. Kading nadistruso po ka na to. Pero po, kinunuman po nakaabot ka na tong biyaya, kaayuda, kuntasan na po. Magpasalamat na lang po kita, tanatawan po kita sa araw po kan. Di na po kita magreklamo, at least po natawang kita, dawag at ikot. Magkausad na sana kita, di na kita magrarabong, taning magayon po kanatong kuwa, ibahan. Tabangan na sana po ading nabwa, kaya mabuhay nabwa. Salamat po.